D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ma tebɣam kan ad t-id-ɛiwdeɣ akka rapidement. MCA JSK le 2 janvier, JSK ASO le 6 janvier, JS Saoura JSK le 13 janvier, le JSK MC Lbeyyeḍ le 16 janvier, JSK US Souf le 19 janvier. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi s lɛejlan, bɣiɣ ad nexdem la vidéo-yakini bac ad tt-id-walim. Ayen nniḍen, le mercato, i heddren ɣef le mercato, déjà bdan heddren di tɣamsa, xas akkenni mazal ar tura ur d-ban ara s wudem unṣib d acu la période n mercato. Généralement, imahat ad d-yili di février i d-iteddun ara d-yili le mercato. Parce que ma ifuk uḥric amenzu n championnat, tilɣuɣa, d wamek ad yebdu le mercato. Bdan heddren ɣef le mercato, ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, aṭas n yismawen i d-ttaken akkagi, mais est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, ar tura ur d-yeffiɣ walu sɣur terbaɛt n la JSK, s wudem unṣib ur d-yeffiɣ walu. D acu ttaken d ismawen, sya u sya, ata wakini yeǧhed, ata wakini akka, wakini akka, xas yeɛni, jusqu'à preuve du contraire, kra telḥa tilɣuɣa, ur nsell ara s yismawen akini n les joueurs akini. Ad d-nerr kan lwelha ɣer wayen i d-yenna Saïb Moussa di temlilit-ines akk d tedwilt i d-yellan di ṛṛadyu tis snat n Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i d-yettilin ɣef 10 alamma d 11 mkul ass n lǧemɛa. Yewwi-d awal Moussa Saïb, c'est un regardeur vraiment d'un spécialiste, anda d-yenna amer d lebɣi n la JSK, imyuraren ara d-tawi, ilaq ad ten-id-tawi direct ad qedcen, mačči ad ten-seyyin. Ilaq ad ten-id-awin direct ad tturaren. Mačči i useyyi ara ten-id-tawin. Mačči ad ten-seyyin ma d lɛali-t neɣ diri-t, ad s-nefsex leɛqel-is, neɣ ilaq ad d-awin les joueurs confirmés, dɣa ad d-yaweḍ kan ad yurar. Mačči ad d-yaweḍ ad yelɛeb ciṭuḥ, eǧǧ-it i le banc de touche, et cetera, et cetera. Lmeɛna-s d waki d-yenna Saïb Moussa, u yesɛa lḥeqq, d awal lɛali, imi diɣenni yenna-d les recrutements i d-yeḍran uqbel, c'est un échec, axaṭer imyuraren-nni i d-wwin tikkelt-akini deg unebdu-yakini, ur ṣliḥen ara, ur d-wwin ara un bon résultat. D'ailleurs, yewwi-d ɣef le bilan, yenna-d le bilan, c'est un échec, c'est pas un bon bilan. Yenna-d c'est pas un bon bilan, donc